Nyan treun beuet ni. Paih seunai treun beuet. Jak ayo bak kantin. Hai pike sapeue nyoe. Santai-santai keudroe. Hana payah pike sapeue, gratis semuanya. Tinggai jak beuet mantong meujeumot, bèk karu-karu. Bèk batat-batat. Ya, bèk beu-o-beu-o. Ya, dayah gratis semuanya. Dayah Rijalus Shalihin di Kualu Peureudang. Nyoe ka lheueh bagi bak awak nyoe, teuma hana habéh lôn bagi, sabab nyoe lôn bagi mandum han sép. Nyoe berarti saboh glah teungoh. Bagi ju. Kat lagèe ahlu sufah masa Nabi Muhammad. Mandum sép, saboh glah nyoe, glah rayeuk. Nyan ban. Ahlu sufah, hai. Bèk sapo mandum beureukat that. Jakarta kali kah? Rapak kali kah? Ya, kan? Takengon udah kan? Nanti belajar bahasa Aceh ya. Ya, Peureulak gimana? Udah oke kan? Ya, nyoe awak-awak baru ka lôn teupat keunoe. Awak baru, awak Langsa. Ahlu sufah mandum sép, beuleukat-beuleukat na bunoe na awak baru, terima kasih banyak. Beumudah rezeki, dayah gratis semuanya. Ya, alhamdulillah ni. Beuet malam na kui lom. Ji meurupah, ji meurupah ju. Ji meurupah ju. Meurupah ju. Iteugom barang. Lé tabagi alu tu. Eh, Pak, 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 hai, na lom. Pak, beulukak aneuk barô, cok ju peugah. Tak seru, ayo. Beureutoh meurupah. Terima kasih banyak. Oh, dayah gratis semuanya lagi. Peue-peue nyang tajok beureutoh meurupah. Alhamdulillah.